Hi a chàirdean, 's e co-là-breith a' chù Ollie an-diugh agus tha e 12 bliadhna a dh'aois. Feumaidh sinn trì diofar rudan a dhèanamh an-diugh. A' chiad rud, feumaidh sinn present beag a lorg dha. An dàrna rud, 's dòcha gum faigh sinn sgeadachadh air choreigin, agus an uair sin feumaidh sinn biadh sònraichte a thoirt dha airson a cho-là-breith. Dè do bheachd? Tiugainn ma-thà. Bidh sinn air ais. Ach mus faigh sinn na presentan, feumaidh sinn cofaidh a thogail. 'S ann leamsa a tha seo. Agus seo. Seo. Dè tha cosúil leis? Mach à seo. Seo uile na cheannaich sinn airson co-là-breith Ollie. A' chiad rud, bha sinn aig Starbucks agus seall na thug iad dhuinn. Puppuccino. Denta-Tubos, yeah. Agus cheannaich sinn muc bheag cuideachd. Tha mi fhìn toilichte leis sin, cha do cheannaich sinn sgeadachadh mar a bha mi a' sùileachadh, ach 's e co-là-breith cù a th' ann. Gabh do shocair, Diane. Ach tha sinn deiseil airson a dhol air ais agus ar pàrtaidh bheag a chumail dha Ollie. Dè th' agam an seo dhutsa? Yes. Seo. Ò, trobhad an seo leis. Sin e. Cò th' agad? Mister Moo. An-diugh, meal do naidheachd an-diugh, meal do naidheachd. Ollie.